Mo ditlankaneng tsa semolao tse di tlhatlhetsweng kwa kgotlatshekelo-kgolo ya North West, maloko a sa itumelang a ANC a bega gore go nnile le botsukunape mo tsamaisong ya go supa bontlhopheng ba lekoko. Go amegile diwate di le 6 kwa kgaolong ya Matlosana. Maloko a bega gore botsamaisi ba kgaolo ba ntshitse bontlhopheng ba ba tlhophilweng ke baagi le go akaretsa bommamoratwa ba bona mo lenaaneng la bontlhopheng. Maloko a re maitsholo a boeteledipele ba porofense a ba gapeleditse go ikgolaganya le kgotlatshekelo. Ka di 8 tsa December ke ha re kreya a date rayang ere ka February ka di 3 re tlabene re dula le ANC ko court. Komiti ya nakwana ya ANC mo porofenseng ya re ikaeletse go rarabolola dikgotlang tse di ka ga manane a bontlhopheng. Jaaka re le province rona le komiti ya kgolo e teletsweng pele ke ntate Gale Motlante re dumelelane ebile ka tsela ya tsamaiso ya go leka go fetsa le go lokisa mathata ana e re kopaneng le ona ka kgwedi ya February e tla e feditse mosebetsi ona ntse o berekisana le rona. Fa tsibogela kgetsi e solofetsweng go reediwa ka Tlhakole ngwaga o tlang, Tsheko a re ba tsibogile go ya ka melawana ya lekoko mme ba ikaeletse go rarabolola morero ono le go le retsepamo kwa dikgotleng tsa bona. Ke ya Dimelo Molisi wa Dikgang tsa SABC mo Klerksdorp.